Mwanjo muligirire tukirana gwika ase county ya Kisii kubwa muno ebunge nyeribale masaba chinsemo gose ward ya Ichuni nigo abamenyi bekenyoro ekemo kia Riogaro bakorera amachama bakonyo kubatakana amono gusarika gwe chinsoko jensemecho gosichensemeyo nigo banyaka bakoboria oborai bonsi gochakaso MCA umujumbe nabo gomugavana kwaneke bunango nyarobara machama yabakonywa kunagutumunya umulikito Gabriel Nyakundi bamenyi kurwa asensemo ya Riogaro eyogotoka ase wodi ya Ichuni ebunge nyaribari masaba e county ya Kisii ritukoria rero nigo borokia ogotagokiwa kwabo ase ogotarosirwa kegetacho kiensemo eyo ngoro kulineti nyaboke gekonge nande gondo muraibwe kenyoro kakia mache tokonywale Riogaro ruche ama NP abeira machafu esigwe chekoruma buko yonsi pi abana bawe siberia ekero bakororire none chicho nigakorobera gocha roche abangina twarwarire goseba nabangina tokonywa mabe aya amariba aya korwe skuru abana bawe sibia ai chapa karocha gocha roche tuongotera chipamba sinotire ese nae puerete korwa mabuko koruroche Riogaro no tora abanta abanga bangina twachande kire tore ne bibuyu ndori ko bucha mache twakorira matuka mange tutari ko bucha mache nigo borokia ogotagokiwa kwabo gochia ase abarai ase keria bagoteba nigo batemire goika ase abarai ase batari konyora bokonyi no nyangake na bere ngorenta abantu no naberiti kurukero kabunando murai bacha bara toroche bagendrani nabarai twachoreta ase kenyoro kya mabuko sabrukesen Ichuni ward ndoma eti ase bare twabere tokoripoti amaje tokonyine nesikeketega kino ena abantu bacheroche baramaje tokonywekene nigo morakumi naboniga yanya stayo tokobuja gotokoirana nebi nigo basaba abaraya nene muno mugabana we county ya Kisii amono MCA wensemeyo ya Ichuni omuske Wycliffe Socha guchia kubatirana eryo kubaroseri ensokeyo eryo konyora amache amaya yo konywa ne twale kote bisimba ratie serikali yene ne ga kitokonya komoranje ekiagere tokonywa sigwechi kisese chigwa kwe para manyingano ago itoroka gochia gaburoche twale gusabe serikali etokonye etoroseri oroche toiranerie serware ngetari bomoigwete abarai baito njetindi ase siasa gusaba minto mbarige gase siasa egento tokubanerera obwana bwa mwanya bantu otwa akiyaito tonyora machama ya masavi asorochorega muteranire getacho gito asikiarenge egere ndori siasa mwarenge gwanja muteranire getacho gito asikiarenge una kiarenge ririkare murusiga amacha itacha ke gocha maya egera tubasike buna barai no tubasike tigamasika ninto baetera kintorosirie getacho eyero nakiyaito tokori torosirie kingo reporter getembe kurwa sebunge nyaribari masaba e county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel.